Pamiarsa, KPU Provinsi Bali ngajantenang kawéntenan daftar pemilih sementara DPS pemilu warsa 2024 ring Denpasar. Kauningin wénten langkungan 3 yuta diri pemilih sané rauh saking ayuta telung atakan diri lanang miwah ayuta telung atakan talian diri krama istri. Wénten 12 talian genah tempat pemungutan suara TPS sané wedar ring 716 désa kelurahan, 57 kecamatan miwah sia kabupatén kota sajebag Provinsi Bali, sané kaunggahang ring Surat Keputusan KPU Nomor 59 Tahun 2023 tentang penetapan rekapitulasi daftar pemilih sementara tingkat Provinsi Bali dalam penyelenggaraan pemilihan umum tahun 2024. Ring pamargi pleno tingkat provinsi olih KPU Provinsi Bali puniki wantah nglanturang pleno rekapitulasi DPS tingkat kabupaten kota sané kamargiang ngawit tanggal 5 April warsa 2023. Sampun kalaksanayang penempelan DPS ring suang-suang kantor désa kelurahan, mangda kasobiahang, mangda polih penampén saking krama. Ring rapat pleno inucap, rauh Bawaslu Provinsi Bali, Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Provinsi Bali, instansi pemerintah sané mapaiketan ring Provinsi Bali, pimpinan partai politik peserta pemilu warsa 2024 tingkat Provinsi Bali, tur awak média cetak miwah elektronik. Ketua KPU Provinsi Bali, I Déwa Agung Gedé Lidartawan maosang, yéning utsaha molihang data pemilih kantun muatang galah, sapisanan dané ngaturang parama suksma ring sajeroning sokongan tur prakanti baga sané mapaiketan antuk nyelehin penyusunan data pemilih ring pemilu warsa 2024 kantos kaunggahang dados daftar pemilih tetap DPT. Winata, Bali Post, nguningayang.